Finally, uVuyokazi uye wane-interview with Batswadi ethetha ngokwahlukana kwakhe noMpumelelo, ngokukhulisa abantwana bakhe nangodibana kunye noXolani Sabelo oye wamlobola, noba masilindele ntoni ngoku kwi-future yakhe. Molweni yinde namkela kuMamgobhozi TV. uVuyokazi ke uneminyaka eyi-26, uthi ebekunye noMpumelelo iminyaka eyi-5. Uthi iminyaka yokuqala emibini nesiqingatha 2.5 years bekumnandi kakhulu, kodwa ke izinto zatshintsha ekubeni koba uMpumelelo eye wasuka eKZN wayohlala eJoburg. Uthi bekade kumnandi, kodwa ke emveni koba seJoburg baqalisa usoloko besilwa, and ke ngoku uthi ebengayifumani inkxaso kwifemeli kaMpumelelo. Usuka apha ebexelelwa uba akamhloniphi uMpumelelo akazukwenziwa umamkhulu. Uthi ke uVuyokazi i-relationship yakhe noMpumelelo iye yatoxic kakhulu, wabona uba kunyanzelekile uba aphume ngoba i-relationship ebiqale njengesithembu somdyolo okanye umdyolo wesithembu ebekulindeleke uba iphele ingumtshato wesithembu, iye yathatha i-sharp curve ngoba umntu lo ebeyilida yale relationship ebekhangeleka ngathi akayazi le nto ayenzayo, and then yena ebeziva ngathi ngoku akathandwa, and then noba ngoku omnye umntu ufumana more attention than yena. Ngaphezulu uthi befuna nokhusela impilo yakhe, njengoba niyazi ke bethunani uba uVuyokazi bevezile uba uMpumelelo sesuka nofumana izifo ezisulelanayo zangaphantsi. Uthi ke uVuyokazi isigqibo soba aphume kwi-relationship ibingesakhe, despite ke uMpumelelo esithi yena nguye omlahlileyo uVuyokazi ngoba uVuyokazi waphakamisa isandla kuye. Uthi uVuyokazi nguye owadicida uba aphume ngoba uthi noba wayetshatile noMpumelelo, lo mtshato wabo bungasoze ulaste nenyanga enye. Ngendaba yabantwana ke uVuyokazi, njengoba siyazi uba uMhlophekazi ukhulele ecaleni likatatakhe ekhuliswa ngumakhulu wakhe umama kaMpumelelo Mseleku, uMayeni. Uthi uVuyokazi emveni koba eye wahlukana noMpumelelo uye wabona uba makamthathe lo mntana uMhlophekazi kwenzela uba abantwana bakhe bakhule bobabini. Uthi ke uMhlophekazi wakhulisela kwelaa cala eKZN eMzumbe kuba bebevumelene iifemeli zombini, ifemeli yakwaMseleku neleya kowabo, kuba kusithiwa kaloku uVuyokazi uhleli ezayotshatela phaa. So uthe wacaca uba hayi ke ngoku akazoyotshatela phaa, waqonda uba umntana ke makabuye, especially ke ngokuba kukho nalo umncinci umntana. Uvezile ke uVi noba yena noMpumelelo abakathethi into ecacileyo yoba bazawusebenzisana njani ukhulisa abantwana. Wavuma ke noba bayasokola ukuthetha noMpumelelo, kodwa yena open to the idea in the future. Uthi akamcaphukela uMpumelelo, zange wamcaphukela qha ebenomsindo okanye wayenomsindo, yena wamxolela uMpumelelo kwaye ngoku wagqitha kwinto yakhe noMpumelelo. Uthi baba nawo amaxesha amnandi kunye and uyosoloko emhlonipha njengotata wabantwana bakhe. Uthi ke unethemba loba ngenye imini bawuphola ngokwaneleyo noMpumelelo, nabazali ke mhlawumbi bawungenelela kwenzela uba baxazulule le nto yabo bakhulisa abantwana kakuhle. Uye wathetha ke nange-future plans uVuyokazi. Uthi yena ngoku asizombona kwizingane zesithembu kwisizini entsha uba iyeza, yena une-plans zakhe azawuqhubekeka nazo. Enkosi kakhulu ke bethunani ngokuthi nibukele le video. Kwivideo elandelayo sizawuthetha nge-relationship kaVuyokazi kunye nomyeni wakhe uXolani Sabelo, apho achazayo indlela abadibana ngayo noba bade bayofikelela ekutshateni. Bye.